Bonjour et bienvenue si vous nous rejoignez pour suivre en direct depuis la place Saint-Pierre notre rendez-vous du mercredi avec Pape François pour l'audience générale. Le Saint-Père est arrivé sur la place depuis une bonne vingtaine de minutes et comme d'habitude, depuis sa papamobile, le Saint-Père a salué les quelques 15 000 fidèles d'après le bureau de presse du Vatican. Les 15 000 fidèles donc venus écouter sa catéchèse. Comme d'habitude, après avoir salué ses collaborateurs, le Saint-Père ouvrira cette audience. Le Saint-Père ouvre cette audience que le Saint-Père introduira par le signe de la croix et le salut liturgique. Apprêtons-nous à accueillir sa parole et recevoir sa bénédiction. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Dagli Atti degli Apostoli. Pietro disse: bisogna che tra coloro che sono stati con noi per tutto il tempo nel quale il Signore Gesù ha vissuto fra noi, cominciando dal battesimo di Giovanni fino al giorno in cui è stato di mezzo a noi assunto in cielo, uno divenga testimone insieme a noi della sua risurrezione. La sorte cadde su Mattia, che fu associato agli 11 apostoli. Parola di Dio. Du livre des Actes des Apôtres. Pierre dit: il y a des hommes qui nous ont accompagnés durant tout le temps où le Seigneur Jésus a vécu parmi nous, depuis le commencement, lors du baptême donné par Jean, jusqu'au jour où il fut enlevé d'auprès de nous. Il faut donc que l'un d'entre eux devienne, avec nous, témoin de sa résurrection. Le sort tomba sur Matthias, qui fut donc associé aux 11 apôtres. Parole du Seigneur. A reading from the Acts of the Apostles. In those days, Peter stood up and said, "Brethren, one of the men who have accompanied us during all the time that the Lord Jesus went in and out among us, beginning from the baptism of John until the day when he was taken up from us, one of these men must become with us a witness to his resurrection." And they cast lots for them, and the lot fell on Matthias, and he was enrolled with the 11 apostles. The word of the Lord.
Aus der Apostelgeschichte. Petrus sprach: Es ist also nötig, dass einer von den Männern, die mit uns die ganze Zeit zusammen waren, als Jesus der Herr bei uns ein- und ausging, angefangen von der Taufe durch Johannes bis zu dem Tag, an dem er von uns ging und in den Himmel aufgenommen wurde, einer von diesen muss nun zusammen mit uns Zeuge seiner Auferstehung sein. Und das Los fiel auf Matthias, und er wurde den 11 Aposteln zugezählt. Wort des lebendigen Gottes. Lectura de los Hechos de los Apóstoles. Pedro dijo: es necesario que uno de los que han estado en nuestra compañía durante todo el tiempo que el Señor Jesús permaneció con nosotros, desde el bautismo de Juan hasta el día de la ascensión, sea constituido junto con nosotros testigo de su resurrección. Echaron suertes y la elección cayó sobre Matías, que fue agregado a los 11 apóstoles. Palabra de Dios. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Pedro disse: convém, pois, que destes homens que têm estado em nossa companhia a todo o tempo em que o Senhor Jesus viveu entre nós, a começar do batismo de João até o dia em que de nosso meio foi arrebatado, um deles se torne conosco testemunha da sua ressurreição. A sorte caiu em Matias, que foi incorporado aos 11 apóstolos. Palavra do Senhor. قراءة من سفر أعمال الرسل. وفي تلك الأيام خطب بطرس في الإخوة فقال: ونحن فينا رجال رافقونا طوال المدة التي قضاها الرب يسوع بيننا منذ أن عمده يوحنا إلى يوم ارتفع عنا، فيجب أن نختار واحدا منهم ليكون شاهدا معنا على قيامة يسوع. ثم اقترعوا فوقعت القرعة على متياس، فضم إلى الرسل 11. كلام الرب. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr powiedział: trzeba więc, aby jeden z tych, którzy towarzyszyli nam przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał z nami, począwszy od chrztu Janowego aż do dnia, w którym został wzięty od nas do nieba, stał się razem z nami świadkiem Jego zmartwychwstania. A los padł na Macieja i został dołączony do 11 apostołów. Oto Słowo Boże. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Chers frères et sœurs, bonjour. Nous avons commencé un parcours de catéchèse qui suivra le voyage de l'Évangile raconté dans le livre des Actes des Apôtres. Et ce livre montre le voyage de l'Évangile, comment l'Évangile a avancé
Tout commence à partir de la résurrection du Christ. En effet, ce n'est pas un événement parmi d'autres, mais est la source d'une nouvelle vie, d'une vie nouvelle. Les disciples le savent et obéissant au commandement de Jésus restent unis, persévérants dans la prière. Ils se serrent contre Marie, la mère, et se préparent à recevoir la puissance de Dieu, pas de manière passive, mais en consolidant la communion entre eux. Cette première communauté était formée de 120 frères et sœurs, un chiffre qui porte en lui le chiffre 12, emblématique pour Israël, car ce chiffre représente les 12 tribus, emblématique aussi pour l'Église, en raison des 12 apôtres choisis par Jésus. Mais maintenant, après les événements douloureux de la Passion, les apôtres du Seigneur ne sont plus 12, mais 11. L'un d'entre eux, Judas, n'est plus là. Il s'est suicidé, écrasé par le remords. Il avait déjà commencé auparavant à se séparer de la communion avec le Seigneur et avec les autres, agir seul, s'isoler, s'accrocher à l'argent au point d'exploiter les pauvres, de perdre l'horizon de la gratuité et du don de soi, jusqu'à permettre au virus de l'orgueil de contaminer son esprit et son cœur, le transformant d'un ami en un ennemi et un guide de ceux qui ont arrêté Jésus. Judas avait reçu la grande grâce de faire partie du groupe des personnes intimes de Jésus et de participer à son propre ministère. Mais à un moment donné, il a prétendu sauver sa propre vie tout seul, avec le résultat de la perdre. Il a cessé d'appartenir avec son cœur à Jésus. Il s'est placé hors de la communion avec lui et les siens. Il a cessé d'être un disciple et s'est placé au-dessus du Maître. Il l'a vendu. Et avec le prix de son crime, il a acheté une terre qui n'a produit aucun fruit, mais qui était imprégnée de son même sang. Si Judas a préféré la mort à la vie et a suivi l'exemple des méchants, dont la vie est comme les ténèbres et va en ruine, les 11 choisissent en revanche la vie, choisissent la bénédiction, devenant responsables en la faisant entrer dans l'histoire de génération en génération du peuple d'Israël à l'Église. L'évangéliste Luc nous montre que face à l'abandon de l'un des 12, abandon qui a créé une blessure au corps de la communauté, il est nécessaire que sa mission passe à un autre. Et qui pourrait prendre, qui pourrait assumer cette mission? Pierre indique cette exigence. Le nouveau membre doit être disciple de Jésus dès le début, c'est-à-dire le baptême dans le Jourdain jusqu'à la fin, c'est-à-dire jusqu'à l'ascension au ciel. Il faut donc reconstituer le groupe des 12. C'est à ce stade qu'on inaugure la pratique de discernement communautaire qui consiste à voir la réalité avec les yeux de Dieu dans la perspective de l'unité et de la communion. Il y a 2 candidats, Joseph, Barsaba et Matthieu. Alors toute la communauté prie comme cela. Toi, Seigneur, qui connais tous les cœurs, désigne lequel des 2 tu as choisi pour qu'il prenne dans le ministère apostolique la place que Judas a désertée. Et le Seigneur indique Matthieu qui est associé aux 11. Le corps des 11 est ainsi reconstitué, signe
signe que la communion l'emporte sur les divisions, sur l'isolement, sur la mentalité qui prend l'espace privé, signe que la communion est le premier témoignage que les apôtres offrent. Jésus l'avait dit, à ceux-ci, tous reconnaîtront que vous êtes mes disciples si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Les 12 manifestent dans les actes des apôtres le style du Seigneur. Ils sont les témoins accrédités de l'œuvre de salut du Christ. Ils ne manifestent pas au monde leur perfection présumée, mais par la grâce de l'unité, ils dégagent un autre qui vit maintenant d'une manière nouvelle parmi son peuple. Et qui est celui-là? C'est le Seigneur Jésus. Les apôtres choisissent de vivre sous la seigneurie, le pouvoir de ressusciter, dans l'unité entre les frères, qui devient l'unique atmosphère possible du don authentique de soi. Nous devons redécouvrir la beauté de témoigner le ressuscité en sortant d'attitudes référentielles, renonçant à garder les dons de Dieu et ne pas céder à la médiocrité. La réunification du collège apostolique montre comment, dans l'ADN de la communauté chrétienne, il y ait l'unité et la liberté vis-à-vis de soi, qui permettent de ne pas craindre la diversité, de ne pas s'attacher aux choses et aux dons, et de devenir des martyrs, c'est-à-dire des témoins lumineux du Dieu vivant et opérant dans l'histoire. Très Saint-Père, les pèlerins de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre. À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin que vous trouverez au dos de votre billet d'audience. Puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde aussi à toutes les personnes qui vous sont chères, spécialement aux enfants, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici le résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer sa sainteté le pape François. Frères et sœurs, le voyage de l'Évangile, raconté dans le livre des Actes des Apôtres, commence par la résurrection du Christ, événement qui est la source de toute vie nouvelle. Les disciples attendent en prière selon le commandement de Jésus en présence de la Vierge Marie. Manque seulement Judas, qui avait reçu la grâce de faire partie des intimes du Seigneur, mais qui, préférant la mort à la vie, a cessé d'appartenir de cœur à Jésus et s'est exclu de la communion avec lui et avec les siens. L'abandon de Judas a blessé le corps communautaire et il faut que la charge d'annoncer l'Évangile passe à un autre, à un disciple qui a suivi Jésus depuis le début. Matthias est choisi, le corps des 12 est reconstitué, signe que la communion est le premier témoignage que les apôtres offrent au monde. En choisissant de vivre comme des frères dans l'unité, seul environnement possible du don de soi, les apôtres révèlent un autre, le Seigneur Jésus, qui vit désormais de manière nouvelle au milieu de son peuple. Et maintenant, sa sainteté va saluer en italien les francophones. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua francese, in particolare quelli venuti dal Gabon e dalla Francia. Nel momento in cui riprende il tempo liturgico ordinario dopo la Pentecoste, sforziamoci in testimoniare Cristo risorto nella nostra vita, nel dono che noi stessi in comunione con i nostri fratelli. Dio vi benedica. Vous saluant en italien, le Saint-Père vient de dire « Je salue cordialement les pèlerins de langue française, en particulier les personnes venues du Gabon et de France. »
Alors que reprend le temps liturgique ordinaire après la Pentecôte, efforçons-nous de témoigner jour après jour du Christ ressuscité dans notre vie quotidienne, dans le don de soi et en communion avec nos frères. Que Dieu vous bénisse. Most Holy Father, the English-speaking visitors and pilgrims present today wish to express to you their sentiments of respect and esteem, and to assure you of their prayers for your ministry as the successor of Peter. At the end of the audience, we will sing together the Our Father in Latin. The words are found on the back of your ticket. The Holy Father will then impart his apostolic blessing, which he willingly extends to the members of your families at home. His Holiness also intends to bless any religious articles you may have brought for this purpose. And in a special way, his blessing goes to all children and young people, the elderly and the sick, and those recently married. The following is a summary of the Holy Father's words this morning. Dear brothers and sisters, in our catechesis on the Acts of the Apostles, we have seen that the Church's evangelizing mission begins with the resurrection of Christ. As the disciples, together with Mary, waited in the upper room for the fulfillment of Jesus' promise of the Holy Spirit, they were united in prayer. From the beginning, the Church appears as a communion, a community, the people of God. Christ's choice of 12 apostles shows the continuity between the Church and the people of Israel. After the defection of Judas, the apostles were conscious that his place in the 12 had to be taken by another. Guided by Peter, the community as a whole joined in prayer to discern the Lord's choice of Matthias. Jesus had told his disciples that they would be known by their love for one another. The visible communion of the apostles was their first form of witness to the risen Lord and his saving love. May we too bear witness to the reconciling power of that love by our unity, which triumphs over pride and divisiveness and creates from diversity the one people of God. Do il benvenuto ai pellegrini di lingua inglese presenti all'udierna odierna, specialmente a quelli provenienti da Inghilterra, Irlanda, Finlandia, Australia, Hong Kong, Corea, Indonesia, Filippine, Sri Lanka, Taiwan, Vietnam e Stati Uniti d'America. Rivolgo un saluto particolare ai missionari verbiti venuti dall'Indonesia e dalla delegazione interreligiosa di Hong Kong, accompagnata dal cardinale John Tong Hong. Su tutti voi invoco la gioia e la pace del Signore Gesù Cristo. Dio vi benedica. I welcome all the English-speaking pilgrims and visitors taking part in today's audience, especially those from England, Ireland, Finland, Australia, Hong Kong, Korea, Indonesia, the Philippines, Sri Lanka, Taiwan, Vietnam, and the United States of America. I offer a special greeting to the Divine Word missionaries from Indonesia and the interreligious delegation from Hong Kong, led by Cardinal John Tong Hon. Upon all of you, I invoke the joy and peace of our Lord Jesus Christ. God bless you. Heiliger Vater, die Pilger und Besucher aus den Ländern deutscher Sprache bekunden Ihnen, dem Nachfolger des heiligen Petrus, durch die Teilnahme an dieser Audienz aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit und Verehrung. Sie versichern Sie zugleich Ihres besonderen Gebetsgedenkens für Ihren apostolischen Dienst
als Hirte der universalen Kirche. Zum Abschluss dieser Audienz singen wir gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Der Text befindet sich auf der Rückseite der Einlasskarten. Danach wird der Heilige Vater allen Anwesenden den apostolischen Segen erteilen. Gern schließt er darin ihre Angehörigen ein, besonders die Kranken, die Kinder und die älteren Menschen. Zugleich segnet er auch die Rosenkränze und die übrigen Andachtsgegenstände, die sie dafür mitgebracht haben. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechese des Heiligen Vaters in deutscher Sprache. Danach wird Papst Franziskus einen kurzen Gruß auf Italienisch an die deutschsprachigen Pilger richten. Liebe Brüder und Schwestern, in der heutigen Katechese fahren wir mit unserer Betrachtung über die Apostelgeschichte fort. Diese berichtet, dass die Apostel nach der Himmelfahrt Jesu einmütig im Gebet verharrten. Sie hatten sich dabei um Maria, die Mutter Jesu, geschart. Einer der 12 von Jesus ausgewählten Aposteln fehlte. Judas, der Verräter Jesu, hatte sich von der Gemeinschaft abgesondert. Er wollte es auf eigene Faust schaffen. Er hatte die anderen für seine Interessen instrumentalisiert. Judas wurde Opfer seines eigenen Stolzes und wählte schließlich den Tod, während die anderen Apostel sich für das Leben entschieden. Den Platz und die Aufgabe des Judas musste ein anderer Zeuge des Lebens und der Auferstehung Jesu übernehmen. So baten sie Gott um die Entscheidung für den rechten Kandidaten. Und das Los fiel auf Matthias. Frei von ihren eigenen Plänen und Vorstellungen vertrauten sie ganz auf Gottes Führung. Damit wurden sie zu Zeugen der Gemeinschaft in Christus. So ist auch die DNA der Gemeinde Jesu, die Einheit der Jünger, die Freiheit des Einzelnen von sich selbst und das Zeugnis für das Handeln Gottes in der Geschichte. Rivolgo un cordiale saluto ai pellegrini di lingua tedesca. Incontrando qui a Roma i fedeli di tutto il mondo, possiate vivere veramente l'unità nella diversità, come Gesù ci ha indicato. Vi auguro un soggiorno lieto e spiritualmente stimolante nella città eterna. Il Signore benedica voi e le vostre famiglie. Der Heilige Vater hat sich mit folgenden Worten an die Anwesenden gewandt. Einen herzlichen Gruß richte ich an die Pilger und Besucher deutscher Sprache. Indem wir hier in Rom Christen aus der ganzen Welt treffen, können wir die Einheit in der Vielfalt wirklich leben, wie Jesus es uns gezeigt hat. Ich wünsche euch einen frohen und geistlich stimulierenden Aufenthalt in der ewigen Stadt. Der Herr segne euch und eure Familien. Santo Padre, los visitantes y peregrinos de lengua española que participan en esta audiencia desean manifestarle cordialmente sus sentimientos de filial afecto, que acompañan con fervientes oraciones por sus intenciones de pastor de toda la Iglesia. Al final de la audiencia se cantará el Padre Nuestro en latín, cuyo texto se encuentra en el reverso del billete de entrada. Después, el Santo Padre impartirá a todos los presentes la bendición apostólica, que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños y a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. Queridos hermanos y hermanas, hemos comenzado un nuevo ciclo de catequesis que seguirá el viaje del Evangelio que narra el libro de los Hechos de los
que es la fuente de vida nueva. Por eso los discípulos permanecen unidos y perseverantes en la oración junto a María, la Madre de Jesús, y de la nueva comunidad, en espera de recibir el Espíritu Santo. Esa primera comunidad estaba formada por 120 hermanos y hermanas, un número que contiene el 12, emblemático para Israel por las 12 tribus y también para la Iglesia por los 12 apóstoles elegidos por Jesús, que después de los acontecimientos dolorosos de la pasión, con la traición de Judas, se redujeron a 11. Judas, que había recibido la gracia de formar parte del grupo inseparable de Jesús, perdió de vista el horizonte de la gratuidad del don recibido y dejó entrar en su corazón el virus del orgullo, y de amigo se volvió enemigo de Jesús traicionándolo. Prefirió la muerte a la vida, un camino de oscuridad y ruina. Los otros 11, en cambio, escogieron la vida y la bendición, convirtiéndose en responsables de transmitirla de generación en generación y del pueblo de Israel a la Iglesia. El evangelista Lucas nos dice cómo el abandono de Judas causó una herida al cuerpo comunitario. Era necesario que su misión pasara a otro, pero indicó el requisito indispensable: haber sido discípulo de Jesús desde el principio hasta el fin, desde el bautismo en el Jordán hasta la ascensión. De los 2 candidatos propuestos, el elegido fue Matías, que es asociado a los 11, reconstituyendo así el colegio apostólico, signo de la comunión. Y este es el primer testimonio de una comunidad viva y que sigue el estilo del Señor. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española venidos de España y Latinoamérica. Pidamos al Señor el don de vivir bajo la señoría del Cristo en unidad y libertad, como testigos de su resurrección, para manifestar al mundo el amor y la misericordia de Dios que está presente y actúa en la historia de la humanidad. Que Dios los bendiga. Toujours en direct de la place Saint-Pierre pour notre rendez-vous du mercredi avec Pape François. Vous avez entendu le Saint-Père saluer les fidèles de langue française, anglaise, allemande, espagnole. Et le Saint-Père s'adressera maintenant aux fidèles de langue portugaise. Testemunha a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial, que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor da Igreja Universal. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra no verso do bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá a todos os presentes a bênção apostólica, extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes, às crianças, aos jovens, aos idosos e a todos aqueles que passam por dificuldades. O Santo Padre abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Resumo da catequese desta manhã. Iniciamos o ciclo de catequese sobre a viagem do Evangelho no livro dos Atos dos Apóstolos. Hoje, vemos como os apóstolos buscaram recompor o seu corpo, que após os eventos dolorosos da paixão do Senhor, ficara reduzido a 11 membros. Judas Iscariotes, muito embora recebera a grande graça de ser parte do círculo íntimo de Jesus e de participar do seu ministério, num determinado momento isolou-se, apegando-se ao dinheiro e caindo no orgulho, ao ponto de preferir a morte à vida. Os apóstolos, ao contrário, escolheram a vida e a bênção, e para tal decidiram eleger alguém para o lugar de Judas. Deveria ser algum discípulo de Jesus, desde o batismo no Jordão até a sua ascensão ao céu. Elegeu-se Matias, através do discernimento comunitário, ou seja, procurando olhar a realidade com os olhos de Deus, segundo a ótica da unidade e comunhão.
Com o corpo dos 12 reconstituído, vemos como a comunhão é o primeiro testemunho da obra de salvação de Cristo e da ação de Deus na história, na fidelidade às palavras do Senhor. Nisso todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Cari amici di lingua portoghese che oggi prendete parte a questo incontro, grazie per la vostra presenza e soprattutto per le vostre preghiere. Saluto tutti voi, in particolare i pellegrini dell'Essa da Palmeira, Chaves e i gruppi venuti dal Brasile, augurandovi che questo pellegrinaggio rafforzi nei vostri cuori il sentire e il vivere della Chiesa sotto il tenero sguardo della Vergine Madre. Su di voi e sulle vostre famiglie scenda la benedizione del Signore. Queridos amigos de língua portuguesa que hoje tomais parte neste encontro, obrigado pela vossa presença e, sobretudo, pelas vossas orações. A todos vos saúdo, especialmente os peregrinos de Lessa da Palmeira, Chaves e os grupos vindos do Brasil, desejando-vos que esta peregrinação fortaleça nos vossos corações o sentir e o viver em igreja, sob o terno olhar da Virgem Mãe. Sobre vós e vossas famílias, desça a bênção do Senhor. أيها الأب الأقدس يسر المؤمنون الناطقون باللغة العربية. Après avoir salué les fidèles de langue portugaise, le Saint-Père s'adressera maintenant aux fidèles de langue arabe. بامتنانهم البنوي إنهم يؤكدون صلاتهم لقداستكم ولشخصكم ولخدمتكم كخليفة القديس بطرس. في نهاية هذه المقابلة سنرتل معا صلاة الأبانا باللغة اللاتينية، ثم سيمنح قداسة البابا البركة الرسولية لكم ولجميع أحبائكم أيضا، خاصة للأطفال وللمسنين وللمرضى وللمتزوجين حديثا ولجميع الأشخاص المتألمين. سيبارك كذلك المسابح والأغراض الخاصة بالتقاويات التي جئتم بها لهذا الغرض. ملخص التعليم المسيحي لقداسة البابا فرانسيس. استمر البابا اليوم في تعاليمه حول المسيرة الإنجيلية التي يرويها سفر أعمال الرسل، حيث يبدأ كل شيء من قيامة المسيح التي هي مصدر الحياة الجديدة والجماعة الجديدة. فأمام خيانة يهوذا وانتحاره كان من الضروري أن تنتقل مهمته إلى تلميذ آخر لإعادة بناء جماعة الاثنى عشر. وهنا يمارس الرسل التمييز الجماعي عبر رؤية الواقع بأعين الله ومن منظور الوحدة والشركة. فيتم اختيار متياس عبر الصلاة لتنتصر هكذا الشركة على الانقسامات وعلى العزلة. ويشهد الرسل بأن رسالتهم تتم عبر إعلان المسيح القائم من بين الأموات وعبر وحدة الإخوة ومن خلال الشهادة للإله الحي والعامل في التاريخ. والآن تحية البابا باللغة الإيطالية إلى أبناء الشرق الناطقين اللغة العربية. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua araba, in particolare a quelli provenienti dall'Egitto, dal Libano e dal Medio Oriente. Dal grembo della resurrezione è nata la Chiesa. La luce del risorto nella prima comunità ha sconfitto l'individualismo e la paura dell'altro e ha portato la Chiesa a spingersi fino ai confini della terra per testimoniare l'amore di Dio attraverso la condivisione, la testimonianza e la fratellanza. Signore vi benedica e vi protegga sempre dal maligno.
أرحب بالحاضرين الناطقين باللغة العربية وخاصة بالقادمين من مصر ومن لبنان ومن الشرق الأوسط. إن القيامة هي الإيمان الذي من أحشائه ولدت الكنيسة، فنور القائم من بين الأموات انتصر في الجماعة الأولى على النزعة الفردية وعلى الخوف من الآخر، ودفع الكنيسة للانطلاق حتى أقاصي الأرض لتشهد لمحبة الله عبر المشاركة والشهادة والإخوة. ليبارككم الرب جميعا ويحرسكم دائما من الشرير. Et comme d'habitude, après les fidèles de langue arabe, c'est au tour des fidèles polonais de saluer le Saint-Père. Pragnę złożyć Waszej świątobliwości najserdeczniejsze wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie karty wstępu na audiencję. Następnie Ojciec Święty udzieli apostolskiego błogosławieństwa wszystkim tu obecnym, obejmując nim również nasze rodziny, dzieci, młodzież, a szczególnie osoby dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi także różańce i dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Streszczenie katechezy Ojca Świętego. Drodzy bracia i siostry, święty Łukasz Ewangelista, autor dziejów apostolskich, opisując początki Kościoła po zmartwychwstaniu Chrystusa, przypomniał, że odstępstwo Judasza, jednego z 12 apostołów, spowodowało wyłom w gronie wspólnoty. Trzeba było, aby jego zadanie przejął ktoś inny. Spośród uczniów, którzy byli z Panem Jezusem od początku, wskazano 2 kandydatów: Józefa, zwanego Barsabą, i Macieja. Po modlitwie, w której wszyscy prosili Boga o wskazanie właściwego kandydata, poprzez losowanie do grona 11 dołączono Macieja. Zrekonstruowana wspólnota 12 staje się znakiem komunii, tej, która zwycięża podziały, pozwala jednoznacznie świadczyć o zmartwychwstaniu Jezusa. Wszystkich umacnia zapewnienie Pana. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Komunia z Chrystusem i z braćmi cementuje więź apostołów, umacnia ich kolegialne działanie, buduje autorytet wobec całej wspólnoty chrześcijańskiej. Bądźmy wraz z nimi świadkami Boga żywego, działającego w świecie, w historii, w nas. Obecnie Ojciec Święty pozdrowi nas, Polaków, w języku włoskim. Saluto cordialmente i pellegrini polacchi. So che tanti di voi e migliaia di vostri connazionali domenica scorsa hanno partecipato ai cortei per la vita, portando il messaggio che la vita è sacra perché è dono di Dio. Siamo chiamati a difenderla, servirla già dal concepimento nel grembo materno fino all'età avanzata, quando è segnata dall'infermità e dalla sofferenza. Non è lecito distruggere la vita, renderla oggetto di sperimentazione o false concezioni. Vi chiedo di pregare affinché sia sempre rispettata la vita umana, testimoniando così i valori evangelici, specialmente nell'ambito della famiglia. Di cuore benedico voi e i vostri cari. Oto słowa Ojca Świętego. Pozdrawiam serdecznie pielgrzymów polskich. Wiem, że wielu z Was i tysiące Waszych rodaków uczestniczyło w minioną niedzielę w marszach dla życia,
niosąc przesłanie, że życie jest święte, ponieważ jest darem Boga. Jesteśmy wezwani, by Go bronić i służyć Mu, już od poczęcia w łonie matki, aż po to starcze, często schorowane i cierpiące. Nie wolno życia niszczyć, czynić przedmiotem eksperymentów lub fałszywych koncepcji. Proszę, módlcie się o szacunek dla życia ludzkiego, o zachowanie wartości ewangelicznych i rodzinnych. Z serca błogosławię Wam i Waszym bliskim. Santo Padre, i pellegrini di lingua italiana. Et nous arrivons maintenant aux salutations des fidèles italiens. Sincera devozione e filiale gratitudine e l'accompagnano con fervide preghiere al Signore per tutte le intenzioni del vostro universale ministero apostolico. A conclusione di questo incontro canteremo la preghiera del Padre Nostro in latino, il cui testo si trova sul retro del biglietto dell'udienza. Terminato il canto, il Santo Padre impartirà ai presenti la benedizione apostolica, estensibile a tutte le persone care, in modo speciale ai bambini, ai malati e ai sofferenti, e benedirà anche le corone del rosario e gli oggetti di devozione che ciascuno porta con sé. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana. Je salue cordialement les pèlerins de langue italienne. Je suis heureux. Je suis heureux d'accueillir les instituts qui célèbrent leurs chapitres généraux, les religieuses de Santa Croce, les franciscaines missionnaires de Marie et le 3e ordre régulier de Saint François. Je salue les groupes paroissiaux et particulièrement ceux de Corridonia, Latina et Andria. Je salue avec affection les nouveaux prêtres de Brescia, à côté de Milan, et la délégation des prêtres orthodoxes russes. Pour terminer, j'adresse une pensée aux jeunes, aux personnes âgées, aux malades et aux jeunes mariés. Demain, nous faisons la mémoire liturgique de Saint Antoine de Padoue, prédicateur, patron des pauvres et des malades. Que son intercession vous aide à expérimenter le secours de la miséricorde divine. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci celum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Chers amis, nous arrivons à la conclusion de notre liaison avec Rome. Avant de vous quitter, je voudrais vous rappeler le rendez-vous de dimanche prochain. À partir de 10h30, vous pourrez suivre
la visite du Saint-Père dans la région des Marches en Italie, dans l'Italie du centre. Donc 10h30 dimanche prochain. Un grand merci à Jonathan qui était aujourd'hui à la technique. Merci aussi au Vatican pour ces images. Et merci à vous pour votre fidélité. Je vous donne donc rendez-vous dimanche prochain à 10h30 pour la visite du Saint-Père dans la région des Marches. Ciao à tutti et à bientôt.